Tin nang nahung jeh in anom chom e, ti kit u hite. Pathen vahchoi la, ilungthim pumpi uvin, i-o neicha sunun sakhom kit tau hite. Vo Pathen chungnung pen kahin vahchoi e. Ading nom chen ding un tin, alam nom chen lam u tin, khut beng nom in khut beng u tin. Kipah thanom tah in i Pathen u vahchoi u hite. Pathen chungnung pen kahin vahchoi. Hingjing Pathen le ima jouse bol thei. Pathen le ima jouse. Lungdong suhgenthei te, michonse te jong. Chagate, genthei te, Pakai le Pathen. Amen. Mite taona sang Pathen nahi jeh in. Na miten asimmo athumnau pe jing. Amen. Na chate gal le ham na ngailhi jing e. Thudih a thilpha bol na lungsun ngai poi. Hiche hi milen le mineo hetsah in. Mipite le nangma thudou jing ho hi. Tua huhhinga aum theina diuva. Ipi kati diu ham tiu hen lang. Amen. Namtin thima kon, soh a kon kipah hen. Chungnung pena Pathen loupina hihen. Lei chunga kipahte chunga chamleng hen. Hosanna samin lan sauvin. Vo Pathen chungnung pen kahin vahchoi e. Hingjing Pathen le ima jouse bol thei. Lungdong suhgenthei te michonse te jong. Chagate genthei te Pakai le Pathen. Mite taona sang Pathen nahi jeh in. Na mite nasimmo athumnau pe jing. Na chate gal le ham na ngailhi jing e. Amen. Thudih a thilpha bol na lungsun ngai poi. loupina hihen. Lei chunga kipahte chunga chamleng hen. Amen. Hosanna samin langsauvin. Hallelujah. Pathen nangma houbung mite. Lungset in phattheina pen. Na maivah chun salvah soh in. Ka lah uva kilang hen. Chutile vannoi leiset min. Muntin nangma thupha theng hi. Muntin nangma thupha. Vannoi namtin le phungtin in. Gam jouse hinna tante. Vo Pathen nangma vahchoi la. Amen. A mihem jousen sao hen. Mi asangcha ogin thong chun. Vannoi leiset lo soh hen. Mi sutheng thei nahi nangma. Na gam loupi chu hin lah in. Vannoi leiset gam kimvel a. Chonsetna sonmang soh in. Vo Pathen ka taona sangin. Van Lhagao Theng hin sol in. Na gam ka chalsah na diuvin. Houbung mite tha hin pen. Pathen phattheina nei peuvin. Niseh in nei kithopi uvin. Chuteng vannoi leiset mite. Na loupi hetauvinte. Pathen nangma houbung mite. Lungset in phattheina pen. Na maivah chun salvah soh in. Ka lah uva kilang hen. Chutile vannoi leiset min. Muntin nangma thupha theng hi. Vannoi namtin le phungtin in. Gam jouse hinna tante. Vo Pathen nangma vahchoi la. A mihem jousen sao hen. Mi asangcha ogin thong chun. Vannoi leiset lo soh hen. Mi sutheng thei nahi nangma. pe diuvin. Houbung mite tha hin pen. Pathen phattheina nei uvin. Pathen phattheina nei uvin. Niseh in nei kithopi uvin. One, two. Niseh in nei kithopi. Chuteng vannoi leiset mite. Na loupi hetauvinte. Hallelujah. Ate akhang ibonchauvin, mipi ho ibonchauvin dingkhom u hite. Jesu vahchoi la saute. Amen. Eihuhhing isochat jal un. Jesu vahchoi la saute. Hallelujah. Lunglhaisel in la ngeitah in. Jesu vahchoi la saute. Lunglhaisel in la ngei saute. Jesu vahchoi la saute. Ina inom um kum jongle. Jesu vahchoi la saute. Lamlhah khomol khol le tol a. Jesu vahchoi la saute. Lunglhaisel in la ngeitah in. Jesu vahchoi la saute. Lunglhaisel in la ngei saute. Jesu vahchoi la saute. Intheng kipah a ikai teng. Jesu vahchoi la saute. Kikhoppi le changlhatnan jong. Jesu vahchoi la saute. Lunglhaisel in la ngeitah in. Jesu vahchoi la saute. Lunglhaisel in la ngei saute. Jesu vahchoi la saute. Settona le phattheinan jong. Jesu vahchoi la saute. Ahou avai genthei ten jong. Jesu vahchoi la saute. Lunglhaisel in la ngei saute. Amen. Jesu vahchoi la saute. Hallelujah. Lunglhaisel in la ngei saute. Jesu vahchoi la saute. Ate akhang ibonchauvin. Jesu vahchoi la saute. Eihuhhing isochat jal un. Jesu vahchoi la saute. Lunglhaisel in la ngei saute. Jesu vahchoi la saute. Lunglhaisel in la ngei saute. Jesu vahchoi la saute. Ina inom um kum jongle. Amen. Leiset in la ngei tah in. Jesu vahchoi la sau te. Lunglhaisel in la ngei sau te. Jesu vahchoi la sau te. Settohna le phattheinan jong. Jesu vahchoi la sau te. Amen. Ahao avai genthei ten jong. Jesu vahchoi la sau te. Lunglhaisel in la ngei tah in. Jesu vahchoi la sau te. Lunglhaisel in la ngei sau te. Jesu vahchoi la sau te. Ina i nom um kom jongle. Jesu vahchoi la sau te. Lamlhah khomol khol le tol a. Jesu vahchoi la sau te. Lunglhaisel in la ngei tah in. Jesu vahchoi la sau te. Lunglhaisel in la ngei sau te. Jesu vahchoi la sau te. Intheng kipah a i kai te. Jesu vahchoi la sau te. Kikhoppi le changlhatnan jong. Jesu vahchoi la sau te. Lunglhaisel in la ngei tah in. Jesu vahchoi la sau te. Lunglhaisel in la ngei sau te. Jesu vahchoi la sau te. Hallelujah. Pakai aphai. Phat jousen. Bible chang kahin simdoh nomin. Psalm number 33, chang 18, 19. Ven, Pakaiyin ama gingte chu avel hi jingin, alungset longlouva kinem jingte chu avel hi jinge. Thina kona lhagao huhdohpeh din agelin, kilhah teng jongle hinsote ding din agoi. Pathen thuhing isimdoh nau chanchin a ding phattheiboh hen lang. Tuni nikho hi vel, nikho 821 channa hitan, Pathen mapuina, tuni taona meeting khom dinga hung ho, tuni Pathen henga kipa thu sei utin. Eima mimal a jong Pathen thupeh le Pathen ngansena, taona meeting khoma pang jinga i um thei ho jalin Pathen thangvah in, Pathen koma kipa thu sei utin. Apang nom tamtah apang theilou um ahi. Hamnai chilai mun, Lamka mun a met ahilou jeh a. kaseina khatna hin tin, anina hin counseling class hi jing nikho hi vel 114 channa hiding ahin. Tuni in mun chom chom a kona jong, ahilou le eiho lah a jong pang khalou lai ho jong thanom tah a ipan thei u ahin. Mi tamtah Pathen in puilut peh uva, lhagao a pengthah theina diuvin Pathen henga tuni hin ana lhut u tin. Chule tuni in inam sung u Pathen in eivil nauva hin, tuni in ataitom le adem tamtah aumin. Mihem ho hi idem u henlang itaitom jongle khoh poi. Tuni in Pathen, akiphong pa, eihoupi pau hin, keima na Pathen u kahi. Alpha le Omega Pathen kahi atin. Tuni adem ho hin adem jing uvin, achung uva thil lhung aumpoi. Tunin Pathen ama ahi akihetsahna dingin tunin adem ho jouse dia video hin sema, Pathen thuphon taitoma hinkho mang ho jouse tunin Pathen henga taopeh ute. Chule phat mang ding Pastor Seiboi, Pathen vahchoi le Nu Chongneo, nungah Thempi hoi. Chucheng program ho jong lolhing tah a achai theina diuvin taona mang utin, achaina kin hin sem jeng kate. Ithei dan cheh in Pathen henga taona mang utin. Pathen la chate neng an tao kap ute tuni. Damlou tamtah in ahin bel ding hon ding ahi. Amani an taopeh ute. Ka kipah uve Pakai. Na ngailut mapui hoina, nei umpi nau, nei mapui nau loupi behseh. Tunin jong mi hijat na angsunga taona mei tih khom ding ka hung khom kit tauve Pa. Taona lamkaitu nangma hin mangcha in na vahchoi lasa diu ham. Ka bonchauva nang dei banga taodoh dingin nangma khut a kivopsah in Pakai Jesu Christa na min theng pen a na koma ka tao khom u ahi. Pathen vahchoi la sa dingin Nu Chongneo hung hin tin, aman asah chai chai le Pa Manglal in phat chomkhat ka man nom e ti aman hin bang in tin, aman akichai chai le kei vel din um kit louvin nungah thempi hoi amaho cheng phat kan pe. Pathen vahchoina dingin tu athah kilungsetna ti la hin sang e. Kei a hi mipi a toh kitoh ji hi hijongle ana ngai uvintin. Khatvei a chu Christmas imanna diuva la pol khat beh sao te kati le, phone hin bol chu ka register khu atolu kijih mat leu ahin. Tun la jil taute kiti le, jan hi chun mi lhomcha khat cha kakisuto uvin. Ahivang kho ti hi e, ka la sah u chu khat khat in video nei mai thei intin. Angei angei ahitai. Ajao dinga min kipelut ho chun, kei vang chila hi song competition a kana jaosa hin ka by heart sa hi, adih adih lou chilai a correct kibol ding ahi. Ajeh chu keiho sah toh kitoh lou le competition a jao jongle chun, keiho sah toh akitoh lou le adih lou a kalah diu ahi. Jana keiho jong jan abit tamtah kasuh diu ahin, hitin kibol le ti khat chu. Mipi toh kitoh theina diuvin nana jil sao jongle hung un lang sutoh te. Jing Saturday ni nilhah khu kisuhto ding chin a khu abihchat a min soprano hijat hiding, contralto hijat hiding, tenor hijat hiding, bass hijat hiding ti hi kisemtoh ding, min list kikoi ding, la vet ni ho le nikho tamtah inei talou phat un studio jong kilut nom in, nikho tamtah inei talou phat un, kei vang aphat kon la jao nange ti ho vang chu ina lunghan masat lou diu ahi ong kasei masat ahi. Among mong a kei hin la kan hilai la by heart lou hong kajaosah ngailou ahin na kakhang ahi. Tua vang chu by heart behseh hijongle phone a kalkal le ta ga kivet a sah jong chu kaphal ding ahi, mi tamtah ahi jeh in na. Koil lom hilou jeh un. Ahivangin la min lou hi isah le min angai hon jong amin lou jeh a chu se le chu thu ahi chu. Lhum lou na. Alhum theina dinga chun min sah u hite ti thu hi. Amavang Christmas a ding la pol khat beh kum, nikho 1000 hung nai ta. La pol khat beh cha ngei ta ingai kha lou hi kapunan. Christmas vang le chu ta a ngai teitei ding ti hi katup pen ahin. Mipi jong athanom in song leader ho jong afel mama jeng un jan hin. Akiseipeh peh dan in amangcha uvin. Boina um ahile kidong ton hita hi chu um ahile. Iti Pathen jong kipa da ding ham. Eiho jong kipa, kei jong kakipa le Pathen jong kipa inte kati ahi. Chule Christmas la khat jong jil beu te ti khat toh kadei ahin, ijo le kati hin. Ijo talou uva khat hi nana a, ibut lhu nana u jongle kho ding pon. Ijo man uva ahile, la lamkai ding mi li langa kisuto na hile, kei puma nga kahi diu hin. Ipi jong kijo lal behseh dem ti jong kaginchat ahin. Saturday ni le agung khat chu ikhet doh diu hin. Jo te tiu le, chuti jong chun isem tha diu kanom in ahi. Min pelut ho deh deh in, nahung jao diu ham, nahung jao lou diu ham, phone a, ka phone number nanei soh kei ta diu kaginchan. Keinin phone nom talou jongle group a khun, kana sei vangin kajo tahih e ti khat vang hin sei leu chun kipa um inte na. Attendant a 1, 2, 3, 4, 5 te a neijih sah uva, 100 val neijih sah uva le, jan a 60 jong lhing lou kikhop kiti chu, adih behseh poi. Kei tah nin contact nom lou jongle, GMFDI choir group kiti a khun, kana sei vangin kajo tapoi, keima kamin chi ahi ti khat chu hin sei leu chun kipa um inte na. Hilai a o kihomto theina tin Saturday ni vang le o kihomto chat ding ahitan. Ahung ho hi question kibol intin. Alhasam o ana um kha le kijaosah intin, aum talou va ahile. Phat itam neilou jeh uva iti hin na. Force a kasei pon. Khat, by heart lou va mi vang ka ga kijia gasah jong chu. Boi jep dam kati hin. Aphat lap lou ho vang chu nopmo sa dau tin. Ani kitemsa ho isei bang un. Hetsahna khat hin nei leu hen kipa um inte. Jan hi a lucky khat kisem chu oja ho koma ngaidam. Injo le Nene hin, Thangminlen ahin, o Pu Khakhai ahin, Thangboi ahin, ihung u le, la in lucky khat chu semto u hite, i group va le thot kit u hite, jan ha, oi Pi Nene in asah chu kanu pheleng lha jeng ta chu asan dan dan chu na, eiho la sangsa thei lou hi jeh uva, i boi kha u hi kakipah e chan chu hitante. Pathen thangvahna dingin Pakai neipui dan ti la hin sangin. jitin, aloupi dan thim thu asei jou hilou. Pha hilou, mailam kahin to, molsona ding hatna kanei poi. Hijongle Pakai phatna jal in, maneipui lhung Pakai nahatna jal in. Nang jal ahi Pakai kakipah, nang jal ahi hichan kalhun thei. Naphatna ho hi kagel jitin, aloupi dan thim thu asei jou hilou. Atvei kom le thomhaona mun a, khatvei kom le gentheina mun a, nei dalha poi kakom na um jing. Twipi len a jong galam neipui galkai jing. Nang jal ahi Pakai kakipah, nang jal ahi hichan kalhun thei. Naphatna ho hi kagel jitin, aloupi dan thim thu asei jou hilou. Nang jal ahi Pakai kakipah, nang jal ahi hichan kalhun thei. Naphatna ho hi kagel jitin, aloupi dan thim thu asei jou hilou. Pathen in phatthei boh peh tahen. Pathen vahchoi la in sahpeh teni u ahin, Pa Manglal ahin, amaho cheng kipapi u vetsahna khut ana beng ute. Tuin taona i lamkai diu Pastor Seiboi, ama achaichan gei Pathen kithopina puma phat mang dingin ei lamkai diuvin ama phat in pe tauve. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Pathen i thangvah uvin, tunin jong nikho 821 tao jom thei, chuteng le tunia Pathen in hichelai atheng atheng kitina mun, Pathen in na ahin toh ding teng le, nam ahin tundoh ding teng le, alhacha ho ahin mangcha jin, ahung kiphong jin. Mosi jong chu Sinai mol langa ami Israel te thumop dia adei phat na akoudoh a chun, Mosi koma chun, Mosi, nakengchot suhlhan, ipi jeh inem itile nadinna mun chu mun theng ahi, ati. Hichelai jong Pathen in kamun theng atina mun ahi. Pathen ahung kiphonna amite dinga na ahin toh ding teng le, ama kiphonna le, aman activities, natoh thilbol abolna mun ho chu mun theng kiti ahi. Hichelai jong Pathen in mun theng ahi tia eiphondoh peh tah jeh uvin Pathen i thangvah uvin ahi. Hiche amun thenga ahung lut ho vang chun, lam chom chom a tahsan lou jeh hithei intin, damlou jeh, sum le pai, gamla um jeh a hung theilou jong chu um intin, hijongle Pathen in kamun theng ati hi, mi ijat ham khat a ding ngaihah mai thei ahi. Ahinlah tuna thuphon tahsan a, thuphon a kiloikhom, thuphon in bol uvin ati, tuni chan geiya hin bol ho a dinga chu, Pathen eiphonpeh u chu ka mun theng ahi ati jeh in. Tuna amun thenga ikimuto a, amun thenga ama natoh activities ho jom thei a ikoi jiuvin masapen in Pathen ithangvah uvin. Eiho jouse le online a hung pang ho jong ibonchau chunga kipa thu kahin sei in ahi. Tunia seinom u chu, seinom hi topic ajat jat hung um jin. Ahivanga ka topic hi kakhel nom pon. Kahin sei mama kahin sei ding ahi. Hichu ipi ham tile mi hampha nahiuve ti pa hi kahin sei kit ahi na. Thil dang dang isei le mi enghotpi toh hung kilou jin. Koi a dai pi hung kisei sei da ham na. Mi hampha chu mi hampha, i hamphat nau ikisei loi lou le, eiho dinga phapen in lau hitin na. Injun conduct pan ahin sei tan, kei masanga jan nilanga thusei hon jong ahin sei tauvin. Lam chom chom a reaction. Thil khat kitoh teng ahile, how people response. Thilsoh chu miten iti adonbut nam, a reaction um soh kei ahi na. Reaction jat chom chom nei jouvin. Hichun hampha nahiuve tia hampha kilah thei ho chu mi hampha reaction response bol ho ahin. Na, hiche lai vang khu, khuchi khat chi hi tia, angailouna tah in sei ho jong chu amaho, that is one way. Amahon iti adonbut uvam, iti amu uvam ti chu hin. Amaho a test. Thuphon chu iti test, a test iti, atuina chu iti alah uvam ti chu amahon akiphon ahi bouvin na. Eihon iphon u jong ahipon. Ken kasei jong ahipon na. Hingjing hatchungnung Pathen, van le leiset sempan, asei chu ijui u ahin na. Hia chu seinom tampi aum in hijongle tuna mi hampha nahiuve ti chu abana hin seinom kit u ahi na. Hichun ihamphat nau hi tuna eiho hin ikihet ji hiuva ahile kan remind ji ji ahin. Amasa langa in ha seipen tau chu hile Abraham toh category khat ihiuve ti chu ini sei tauve na. Vel ijat ham khat. Ipi jeh a ham tile Pathen alahdoh nom chu itahsan na pau alahdoh ahi. Anina chu itahsan dungjuiya response ibol uva tuni ni 800 ni 21 chan geiya ihung pau response ibol nau jeh a chu eiho jouse hi Abraham toh itekah u ahin, Abraham kahi ti pa ilungthim a ikoi diu ahi o. Lhagao a Pathen in nam ahin tundoh ding phat na thuphon ahin bol a atahsan eiho chu inam u kitundoh na dinga Abraham banga atahsan ho lah a khat kahi ti pa chu iki remind u ahi. Tuna anina ga seinom u chu, Abraham banga eiho Kuki Zo chate tundoh na dinga tahsanna bul kiphudohna chu mi khat na ban Israel nam katundoh thei a, tun Mo khun khun hoi lungset um tai na. Tua i hamphat ho hi tahsa le lhagao a. Lhagao a chu le tua jong lungchunga kipana nei pau chu hin. I kipa le i mailhei le hilanga i hung u chu vetsah mu thei khat ahin. Tahsa a katundoh den ti jong hin nam hi tahsa mu thei mong mong a tun ding ahin. Hethem henlang le tahsan hi jong le a dem pa hu avoid thei u ahi na. Hinla avoid lou le ipi bai lo ding ham lungset um tah ahi na. Ahi chu Pathen in tahsa le lhagao a eiho hi eitun got u ahitan, chu le kan sim ding ahi na. Hia chu mu thei jong hi tina hi chu. Kimathim u hen pha ding ahin, tua jong an bol be kit diu ahin, ahi jong le chu i bai lo ding ham na. Ahi chu Pathen in, ahilou le ama le Pathen kikah thu ahitai. Hia chu tuna Pathen in tahsa jong atun ding, lhagao a jong atun ding. Tahsa mu thei hung um ding, lhagao a mu thei hung um ding ahi. Hia na evangelist nu aseiyin, agei he lang hitai ti tabanga chu, Pathen eipui dan u hi, saupi tah eipui doh hitai na. Hia chu ihamphatna ho lah a chu, Bible chang hin simdoh inge kati. Numbers, Minbu bung 10. Chang 34, 35, 36 chu hin simdoh inge kati. Minbu, Numbers, bung 10 chang 34. Iti hijongle ngahmuna kona akipetdoh phat phat uleh, Pakaiya meibang lom chu sun teng achung uva akidal jin ahi. 35. Chujongle thingkong akitoldoh phat phat le Mosin aseijin, O Pakai, hung kipetdoh inlang, nagalte hi kithe cheh soh hel hen, chule nangma nahotbolte chu nangma masanga jammang hel tauhen, ati ji. 36. Chule thingkong chu akingah teng jongle Mosin aseijin, O Pakai, hung kile kit tan, Israel sepai 10000 hin jon tan ati, ati ji. Pathen in isimdoh nau phatthei eiboh piu hen. Hiche Pathen Israel te ana pui laiya, Mosi in Pathen toh akikal lhon a, Pathen henga ataona, chuteng le Israel mite henga akitilkhouna diuva ana seidoh thucheng chu ahi. Israel te chu ngahmuna kona kipetdoh titi uva ahile meilom hi, na, meilom hi, meibol pa hin kipetdoh jeng ahi ti chu. Hiche meilom pa hi itobang bang ham iti ahile, hiche meilom hi air conditioning tobang chu. Israel te chena gam hi nel gam ahin, nel gam chu asat lai le asatna sa ahi. Asatna sa hi hung ta, hung ta, hung ta. Asatna sa hin, asatna sa lah a chu meibol um teng le dap ji ahi na. Tuni in Pathen ithangvah uvin ipi hijongle, Pathen lhacha tenin Pathen loupina in seinom phat chomcha ipi jom u hite. Choi, on. Ama hi jan ni langa status a kan koi chu ahin na. Hello. Ama jong akigel lhah tah jeh a Pathen loupina phong ngam ding am tah jeh a kan puidoh ahin. Hallelujah. Tua hi anatna hi atolanga pot nei jeh a hi amal akiang lang hi pum nal a nal lha, nal lha. Melse che. Aluchang lang hi hung khih ma lang hin jan ni le tuni ni ni hi hung nei hi. Hilai a, hilai mun ana do le ana dem khat hi. Akinapi ho, akinelpi hon jong message an thot uvin insung mite jong akapi u ahi. Houbung lamkai khat hina a, houbung lang akichat jeh a chu taona hi ana hung ngam lou. Dam ding hi ama hi agu a ti dan a. Lunggel ana nei ahi, ahivangin Pathen in ahin puilut in ti taute. Last a, thi ding hitam ta insung mite kikai kai jing u ahi a message in thot dan chu. Hiche phat na chu kigel lha a, ken ipi ham khat mihing hina ijat khat kakichat chu thupi pon. Jesu mina damna umna mun a che tang ata hung a. Hallelujah. Hilai hi abon a nal a ta chu vet ngam jong hilou ahi. Jan ni ahung nia chu ka status a chun ve leu chu. Tuin ka hiche tham thei hita. Hiche katuh thei hon, katoh kha thei hon hita. Hia chu ama hi adam theng din tua imu hi. Jing le thai a adam theng teng jongle ama houlim nan tin na. Nang min chu ipi tai boi? Thangzamang. T Molkon. T Molkon. Ahile, anat. Na hi nai lou jeh chun hung ngam lou na. Ahile, ahi ding chan sa u. Na pa, na tho hahsa, na sa, na hei ho jong sukha leu. Na din na chi le, na vale ho. Na khat na tho chu na. Hiche Solang lungpa chu tua hi ol lha, khing lha a na het nam. Kikhe am anatna pa hi athoh hi. I ka hung nom chom mong mong ta. Hi pha nom a nom ta chu. Hallelujah. Nom ta. Jesu mina dam. Tua hi nom tai tai hai nom sel thei ta chu. Ahung masat pen nia chu. Athoh jing chu Solang lung jing ahin na. Tua hi nom tai kihou thei ta, ama nom ta um ta chu. Chi. Ama dinga lou la ai chu akana nam talou. Ajeh chu hiche hi gulpi na. Aman amu lou vanga gulpi hin ama hi amu a, amu ti. Hiteng chule apuma tah hi kilip ding, ajole apuma hi ahit hung ama tahsa hi naiya thi ding. Ahai jong hah ta, ahung nia ahai jong hai but lou ahi ta. Pathen in akile doh san Pathen in thangvah ve ama jal. Hallelujah. Nana. Pathen in damthengna anpehna dinga itaopi soh kei ding. Henge, Pathen loupina da hung kidamdoh ahi. Hiche hi Satan natohna na. Hiche Satan natohna hin, hiche Jesu mina itaopi uva kikhelna aneipa chu. Pathen loupina dinga, aman jong lungchang pumpia kigel lhai a chu. Pathen loupina langa hung dingdoh ahi. Henge. Chi thei ta he, nom ta, chi thei ta he. Kikhel mama ta he. Hallelujah. Pathen thangvah u te. Hallelujah. Akidang ji tave. Friday masa. Pathen attributes. Pathen in aman achangseh a anei chu koima toh kivop theilou ti in sei chai chai u le Pathen in chule demonstration mu thei dingin na lhagao in man uvin, ama chun ipi asei em, atheng, atheng kiti hon kasei thei pouve ti chu. Tua jong topic ahin kithopi dingin ahin pui kit in, aban chat ka point in hin la pai ing kati na. Kipa umin, tunia eiho i hamphatnau chu kahin sei got ahi na. I hamphatnau hi i kihet jiji diu na. Ichan a hampha hiuvam tile tunia hiche laiya i meitiu hi. Lhagao meiti hi na. Kahin simdoh ding. Ichan a thupi ham na. Hiche lhagao meiti hi Israel te Canaan gam ajot uva sun le meilom, jan teng le meikong a apui chu Pathen in. Hiche chu hiche lai muna nataonau jong hi, hiche mei chu ahi ti chu Pathen in. Thuphon a na. Hiche mei ho jal a tunia anasa damlou hi dam hi chu. Jo teng le detail a kahin sei ding na, kahin sim ding o. Hia chu hiche Israel te chu sun le meilom. Samal ahi jot teng ule kum 40 ahin jot sung uva hi asatna sa nel gam ahi. Meilom um teng le amaho dinga hi dap jep ahi. Eiho chulai noiya tou tabanga. Sun teng, phalbi lai teng le amaho dinga hichu mei a pang kit. Na, chuteng le gol le dai adaldoh pi, melmate ho adaldoh pi ahi. Injo teng le meilom le meikong chu apan umlouvin gel khauvin atin. Hichu Pathen in apuinau ahin, chu le khal a apuinau ahin, gal le tol a apuinau ahin, asatna gam a chu adap lai teng le adam a dap kit ahi. Hiche jouse thoh jou theina dinga chu Pathen in achom lama sei dinga, amaho a dinga air condition tabanga alum asung. Melmate ho a kona hilang thil dang dang a kona hijongle, hiche chun apui uva amaho hi, evangelist nun toh tabang theocracy ti chu na. Pathen vaihomna dihtah chu. Leng jong anei pouvin ahivangin, Mosi chu leng tobang. Thil jousea Pathen in apanpi a chu angaichat jouseuva Pathen akikum jeh a chu gamthip ajot galkai uva Canaan gam lhung u. Thuphon in simdoh inge kati a. Kitebol u aneo jep jin. Thuphon December tarik 2, 2024. Pung 7, jan pung 7 a Thuphon chu. Ningkum December 2. Thuphon a, verse 28 in sim inge kati. Keiman kami Israel te kana puidoh laiyin, sunin meilom in kapuijin, janin meikong in kapuijin. Hiche ti Bible toh kitoh poi ti diu a, Numbers a kan simdoh chu na. Meilom meikong ti chu. Het vai. Tua hi Pathen thuphon mama chu kan sei hi o. Meilom in, sunin meilom in kapuijin, janin meikong in kapuijin. Tunin nangho vang tonsotna mitlou ding ka angsunga hiche lhagao meitih. Tonsotna mitlou ding lhagao meitih eiho hiu chu. Abraham hina chungchon uva tuna hi tonsotna mitlou dinga lhagao meitih ahin. Hichu nipi lai jongle hahsat val lou ding, dap lai jongle melma henlang, eidou henlang, koi ipi um jongle eiho eipui galkai diu tonsotna hi nalai, leiset a seh seh hilou, seh seh hilou na. Tonsotna eipui galkai diu. Nangho tonsotna mitlou dinga ka angsunga hiche lhagao meitih a tonga lhaijing nahiuve ti chu. Hiche natonga lhaijing chu nahiuve ti chu. Ajing tua hi kichai lou lai hi na. Ahin hiche sun tengle meiloma kapuina ho sang chun, tunia nangho nameitiu hi tonsotna mit theilou ding mei ahin, hiche hi nanampiu semvah ding. Chule nanampiu hin tungdoh ding chu ahi. Tuna itaonau ihung tou u hi tonsotna lhagao meitih mit talou ding, Israel te a sanga Pathen in eipuinau athupi dan chu inampiu tungdoh ding, semvah ding, tungdoh ding ti chu ahi na. Hia chu tuna eiho hung u hi tonsot mei chu akidan dan dan chu mit talou ding chu tonsot kiti tengle. Pathen hiche meitih a eikoi pau hi na. Ivet nai le thupi mong mong ahi sopite ho. Tuna aloupi ji dan iseidoh joulou hi na. Hia chu tonsot meitih hi. Imeitih jal uva Pathen in chulanga result jat chom chom eipeh u chu na. Pathen lhacha tenin jong asei chu la. Hilai itaonau jal a atiu chu. Thil kibolna kitong ho jouse hi na. Tonsot mei chu mei. Na video sem dang dang ho jong lungdong thu chu lungdon jeh a sem u hi ja. Chutia gamo ngaitho dei tabou ve na. Iti Pathen tailouvin mi a lhagao boh kichu athat thei poi tiva. Pathen hilanga ipeh u ta chu amahon amu phah lou ahitai na. Ahi chu mi mei kiti chu nipi akah lal, lal diu me mu tonsotna pa hi kichu ati. Na, an seisei di hi a chi, na, hiche meitih pa hin atheng lou se an hal theng di hi ho. Ahi chu atheng lou hal theng thei chun, lhagao bung ahal lih thei tin hi chu le na. Hilou ho. Mi chu lungdong hi da min mon. Hethei lou, tahsan thei lou. Ipi ba sei di hom na. Akoi koi mi jouse hung tuti jao jao jeng hi na. Akat le le diu hin. Hichu amaho response bolna hi na. Hia chu tuna hung u hi, ihamphatnau chu kisumil lou diu hi. Abraham tahsanna kiphutdoh chung chuna, hilai a ihung u hi lhagao meitih hiuvin, hiche lhagao hi mit talou ding tonsot meitih hiuve. Hallelujah. Aban hin sim be kit inge o. Kami Israel te kana pui galkaina. Apuina maimai hilou chu galkai hi chu. Na, tuna Hilai a ilunggim pau hi ikichai den diu le igalkai diu chu. Ilhagao mei tiu hi chai thi den ding hilou, galkai ding ahi. Na. Kana puina, kana pui galkaina mei chu tua nangho kapuinau jong hiche mei chu ahi bouve. Kum 40 sunga Israel ten gentheina hahsatna jat chom chom tampi ana to vang uva, ana pui galkaina mei chu tuna nataonau hiche mei mama chu ahi ti chu. Hallelujah! Bible a um poi tiu na. Ai piong ba kisei dam. Bible pipa le hiche hi ahet khen thei lou ahi na. Hichu Bible thusim a tampi namu ahi na. Hia chu Israel te khanga chu vetna hile Pharisees ho chu athem pen tah ahitai. Bible thu asun jana boipi uva, thil dang, thil dang boipi talou, Pathen thu bou boipi. Pathen thu chu solid a ahen, amaho kal a he umlou ahitai chu. Ahivanga thu hetdoh le Jesu hung phat na asuhmat thei lou chu. Na, Jesu chu matching asah lou chu. Hilanga athu het pau chu le Jesu hi amu nem val uva, ahiponte tiuva, athusim ihetsau hi na. Numei kum 12 thilou nu, achonset pet a kiman nu jeng jong chu. Mosi dan eipeh u hiche ahi, nang i nalom tia. Dan pipa chu, adan peh u ta chun hung suhto uva, amaho flop mu chu na, tulai pau kisei le. Kisih u le chun pha ding ahi a, adalha kit u le, achonse nu huhhing a um a, adalha hi. Na, themmo chang u chu, dan chu ahet lou. Adan sim pau chu le, apipa hi ahetmat lou chu. Bible hile, tuna hilai hung kiphong pa, ahetmat thei lou uva chu. Mi hi boi ahi na. Ipi sei ding ham min, katundoh tah a ati ahile, atungdoh thei pa chun akitahto nom le amaho thu ahi jeng in na. Achih uva, ahet uva, o, atiu le amaho thu ahi na. Kidemna thu kisei lou ahi hoi. Hin kisuhkhah khah uvin te, ti pa chu kisei nom joh ahi na. Aban in sim kit ing kate. Kana puina mei chu ahi ti chu na. Hiche chu Israel te kana pui galkaina mei chu tuna nangho hiche mei chu ahi ti chu. Sun teng le meilom a kapui ja, jan teng le meikong a kana puina, kana pui ja hiche gamtip kana puilut banga chu, tunia nangho jong hiche mei a chu kapui ding nahiuve, ti chu. Nangho dinga gamtip katipna kapuilut theina dinga hiche natiu hi mit theilou mei chu ahi. Mit theilou mei chu chi. Pathen in phatante ti tah a na ibol diu chu. Hia chu tonsot a mit thei talou ding hiche pa hin tonsot a mit theilou ding ti hi Pathen in eiseipeh u ahi ong. Aban in sim kit ing kate, verse 30 na chun, kami Israel te hiche meikong a kana pui tobanga hiche meikong ma a hi keiman nangho jong nagamtip u kalhunsah ding ahi. Kagamtip kalhunsah ding ho dang a na, gamtip eineipiu chu kalhunsahna ding chu, tuna itiu hiche mei hi ahi. Ajeh chu keiman kami Israel te tahsa a muthei mei a kana pui a, jana meikong suna meilom chu mit a muthei ahi ti chu. Hichu Israel te mit a muthei a kana pui a. Kana pui galkai banga chu tunia nangho hi lhagao mei a kapui a, hiche lhagao mei a chu kapui galkai ding nahiuve. Ding hung jao chu na. Pui galkai ding ti tua hi ichena la hoiya, lolhinna hi phat um nalai chu, mihem phat na. Pathen a dinga vang chu jani tuni thakhat ahin, Pathen a dinga chu alhungsa ahi. Ahivang eiho a dinga phat na kipui te hi jeh uva chu, kapui galkai na ding nahiuve ti chu itaonau hi na. Hichu that gives us hope. I future a Pathen kapui galkai ding ti jeh uva tuna ihung u hi na. Hichun hope, kinepna eipeh u hi. Hiche kinepna chun hope makes us have, hope makes us move. Hiche kinepna jal a chu ina kona tou thim theilou hilai hung jiuva hung tao jiu chu na. Hiche movement jeh uva chu God will lead us to fulfill his promise, his word. Pathen in kapui galkai ding, kapeh ding gam chu, atepna gam chu, ilhunna diu ahi na. Pathen hichea nataonauva kona kapuilut ding nahiuve ti asei jal a chu itahsan uva, itahsan jal uva chu ikinep u. Ikinepna jal uva chu ihung u ahin, ihung u itaonau jal a chu Pathen in atepna gam chu ilhun teitei diu ahi. Phabep khat in simchai inge kating, taona gol khat a iman diu ahi. Verse 2 in sim beng kate. Ajeh chu amaho tahsa a kana lhen kamite ahiuvin, nangho vang lhagaova kalhen kachate nahiuve. Kami Israel te keiman tahsa le thisan a kalhen ahin, tahsa a kami ahi jeh uvin, keiman kalhen u ahin, nangho vang kachate nahi jal uva, lhagaova kalhen nahiuve. Tun nangho nahethei uve, ihamphatnau chu na. Nahethei uve tiu chu ihamphatnau lah khat ahi ong. Lhagao mei ahin, tonsot a um ding ahi. Tun nangho nahethei uve ti chu. Eihon hethei u ihamphat u lou ham na. Hia chu tuna kei kahung mo hung ahipoi, mi hampha kahi ti chu ikisuhmil lou diu. Ikipa, min kipa uvin nahampha uve tile kipa ding achang, achabi, amuchi chu kihet u ngai chu. Abraham tobang kahin, tuna kataona hi, tonsot a mei ahi. Hiche neipui galkai ding ahi, Pathen in nam atundoh ding chu hiche ahi. Na, chuteng le, chulai in sei bang uva chu, nanghon hiche phattheina chu nahethei tauve ti chu. Ikihet thei u chu, hethei lou hoi boi hi chu na. Sap hihen lang, leng hihen lang, lamkai hihen lang, hou lamkai hihen lang, ipi XYZ, koi hijongle, ana sa damlou hijongle, Pathen gam a chu maipha kivetna umlou. Tibukim lou hijongle, tahsan lou le, tahsan lou ding, judge kit ding hi jeng. Prime Minister hihen lang, official hihen lang, hou le cha hihen lang, haosa hihen lang, ipi hijongle, ahetlou vai le hetlou ding jeh a chu ama chunga Pathen in tiptena chu apeh ding ahi. Amaho tahsa le thisan a kana lhensa, amaho dinga a Pathen u kahin. Ahin lhagaova kalhendoh, kachate nangho dingin vang, napau ngailutna a hung vil jing, ngailutna a hung vil jing na. Ahung vil jing. Hatchungnung na Pathen u kahi. Tuna ihung vil jing u Hatchungnung Pathen, na Pathen u kahi ti chu. Nangho lhagaova kachate kanam lhen nahiuve ti chu. 32, kami Israel te jong keima eibel kamite ahiuvin, hijeh chun naniuvin keiman kangailutna in gal, keiman ngailutna in gal in kakou cheh uvin. Hinlah amahon vang kakouna ahethei deh pouvin. Nanghon vang hiche gal a ngailutna kakouna nahethei uvin. Ajeh chu nangho thisan a lhagaova kalhetdoh kachate nahiuve. Tu chunga Pathen in anam lhen teni hi ani nia angailut ahi. Ani nia gal a kakou nahiuve. Amahon vang gal a kakouna ahepouvin, nanghon vang gal a kakouna aheuve. Ihamphatnau chu na, ngailutna Pathen in eikou ahi. Hia chu nahamphauve ti. Kachate nahiu, nanghon nakihet thei uvin, amahon vang akihet thei pouve. Akihet thei pouvin, ahetnau phat hung lhung nalai ding ahi. Israel te jong khun na, ahin hetnau nikho hung lhung nalai ding ahi ti chu. Eihon vang tutua ikihet nau tas. Pathen in anam ana tundoh a pat a kum sang sang che ta Israel te mathah jal ta chu. Pathen in eikou a, Pathen in eikou a eipuinau eihon ikihet uva, Pathen in lolhingsel a, tonsot a ama cha hi dinga chu einamden u ahitai. Iti a balo neo ji hin. Hia chu mi tampi hin Thuphon hi Bible toh kikal ahi, Thuphon hi Bible toh kikal ahipon na, hoitah in ngai u tong. kajih chu kahin sim le, kahin sim mo jel. Thuphon hi Bible toh kikal ahipon, Bible a kisunlut lou lai joh na. Hethei uve. Thuphon hi Bible toh kikal hilouva, Pathen thu Bible a kisunlut lou lai, Pathen Bible a pipa mama in eiho a dinga athuphon, ihamphatna diu, phatthei ichanna diu, tonsot a huhhinga ium theina diu, ama loupi le athilgon ho subulhit theina dinga athuphon chu tuchung thuphon ho hi ahi na. Bible a umpoi ti chu dih ahin, hijongle Bible a kisun lou lai, Pathen in eipuinau, Pathen thilgon ho hijo ahi ti hi, tuna ihamphatnau chu ikhet u ngai hi na. Min Bible a umlou ati ahile adih e, ahivanga Bible a umlou lai joh ahi. Bible tile Pathen o ahin, Pathen thucheng ahin, Pathen kamchang ahin. Tuna eipeh u Pathen kamchang ahin. Ni gup nia sema chu leiset um hen, hiche um hen, thingphung um hen, song um hen ati le um jeng chu na. Thucheng khat natoh le tu chunga tampi hijat thucheng hi natong lou dinga igel u, iginchat hom na. Ha? Pathen in thuphon hijat eibolpeh u hi ademdem u hi, hiche natongdoh lou dinga angaito chu. Na, Pathen kamchang khat jong mang lou ding ahi. Hia chu hiche hi eihon, ihamphatna pau hi isuhmil lou diu ahi o. Khat in simdoh kit ta ding e. 26 October a thuphon chu verse 22 simin kating, taona ilut diu ahi o. 22 na chun, atahsan ho dinga bou kaphalpeh thuguh ho. Tuna hi atahsan lou ho chun ipi kisei jongle atahsan lou hitan. Ahivanga atahsan eiho lhagao mei ti hon, Pathen in eilungset eingailutna pau hi ihet gil uva, ihetna chungchon uva, itahsan uva, itahsan uva na itoh teng uva ahile, Pathen in hiche lhagao mei mit thei lou ding ati pa chu hin simdoh kate. Lhagao a, Lhagao Theng kahin solpeh ding, nangho dinga lungmonsah Lhagao Theng kahin solpeh ding nahiuve. Napuihoi diu. Hiche hi achomlam in explain tho inge kating. Jesu Christa hi leiset a ana len lai a hi, aseijui ho le ama nungjui atahsan Israel te lah a chu lungmonsah Lhagao kahin solpeh ding nahiuve tia ana kitepna pa chu, amahon nam pumpi uva tahsan theilou phat uva chu, tu chunga hiche hamphatna, atahsan lou ho jahlou dinga microphone ho jouse kisom a, eiho, hilai a um ho sehseh in, ajah thei dinga Pathen lhachapu in mun nga vei, gup vei, sagi vei lang ana sim, ana seidoh pa chu, Pathen in nangho nam kapeh nahi tauve ti. Hiche chu ipi ham tile, napuihoi diu lhagao, navengbit diu lhagao, chutile lhamonna, ilhamonna diu chu Pathen in. Hiche Israel te dia kapeh got chu, amaho achan thei talou jeh uva nangho nachan u ahi ti na. Hia chu tuna hi, Pathen phatthei hi tampi umin, kisim hen lang le hung sao jep intin, hichea chun point 1, 2, 3 akipe in, hiche hi ini lhun teng ule ana vel sim leu hen na. Verse 22 tuchung thuphon a chu, lhingset in isim leu hen. Hiche Israel te a dinga ana doi le, Israel ten tahsanna amolso lou phat uva, hiche Israel te chunga dia ana kikoi chu, nanam pumpi uva nangho chunga alhung tai ti na. Tuna eiho mi hampha hiuvin, ihamphatna jeh uva chu, min ipi sei hen lang hijongle, mabana hi Pathen hiche mit theilou lhagao mei ti kahi. Hiche lai kong toh ding hetlou jeh a hung kahipoi. Ahilouva ahile, thil dang dang jeh a hung kahipoi. Sum le pai mu a hung kahipoi. Ahivanga hiche lai kong hi Pathen in atao dinga eina koi a. Mi Pathen lhacha mi tampi um jongle, tuna nangin ilou thei a nakigel maithei, numei chapang a nakigel maithei, tehse a nakigel maithei, ahilou chonse jat chom chom a ikigel maithei, ikisunlal maithei hi. Ahivanga Pathen tuna hiche lai hung ti pau hi, tonsot a mei mit talou ding, lhagao mei ti chu ahin, nanampiu katundoh ding chu ahi ti pa hi, isuhmil lou diu ahi na. Hichun, taona gol khat in imang kit u hitin. Taona point a dingin, kin pung kate. Pathen thu, ahilou le Pathen thuphon chungchanga Pathen amanchah ho na, khatna Gollhang Robert ahi na. Ama jong thuphon um ding hile nasa struggle hi ji ahi. Lungset um tah ahi. Eiho tobanga hinkho hi aman lou ahi. Pathen deilou tahsa thu kiti mong mong toh chun ama hi kikangse na. Pathen aphalpeh cha cha bou. Hia chu thuphon masang, thuphon ni, ahilou ahile phat jousea namitlhia nadel diu ahi tin. Hia chu Gollhang Robert a dinga isuhmil lou diu ahi. Phat cheh in itaonauvin hijongle, ihet be, gilbe na thei diuva chu Pathen in ama akam a amanchah ahin, anina a chu evangelist pu na, evangelist teni, Pathen in paole dinga hilai anhol jing jing lhon. Chuteng le tua kahin sei, tahsan lou ho jahlou dinga seipa bang chu, asao asao chu. Hichu chulai a hi Pathen in aseipeh le evangelist pu seitan ati le, chomkhat chomhem hina chung kisong lal chu. Ahin pho kit chu na, nameng hin ahin kisong lal hin kadinpi nai ti phat na. Thugol hijat pi chu akama chamchama hung doh kit chu na. Hia chu evangelist pu jong khun giltah a Pathen in asei tobang banga ledoh tei ding pa khu adam ngai, ahat ngai, a-o Pathen amanchah ngai. Chihna neilouva mihem hina lunggel hum teng le thuphon in ahin pho lheh jeng hi. Hia chu evangelist teni a dinga na jong itaopi kit diu. Chuteng le athumna chu Upa Mangneo na. Ama hin ahin ngai jeh a ahin jih jih ahi. Mihem hina suhkhel um thei ahi. Spelling mistake um thei ahi. Dam ngai ahi, phat ngai ahi na. Eihon min hijat hin tatdoh ji ta, asim tah bah jong isim ji lou hi. Chuvang hi na behseh jeng hi na. Atahdoh, asimdoh, asun ajan a min atoupi ahin. Hiche hi hahsa mai sim diu. Ilungthim a ikipoh diu. Tua kahin simdoh chu asunga um soh kei chu. Ningkum langa pat a isuhphet nai le, hoitah a ivet nai le chu na. Kisunlal na diu umlou chu. Ihatdoh na diu. Lhagao mei hi ding bang tah hung doh na ding chu. Thu kitat sa ho isim beh ipat tho diu hi na. Hia chu thutat na hung pang Upa Mangneo hin, Doctor Grace ahin. Chuteng le translation group ho jong tuna igeldoh diu hi na. Kei jong chapter khat chu kana ledoh in, aban in ipi tapouvin ahile, kabui jong kabui jeh chun, adang ho vang hin chapter jat jat ho aledoh ahitai, alechai ahitai na. Hia chu translation committee a um ho jong taona igeldoh diu na. Chuteng le athumna chu, hiche laiya thumuna hung ding ji ho, lasa ho, conduct bol ho, thumuna, taona lamkai hung pang ho jong taona igeldoh diu hi na. Hicheng thuma dia chu taona iman diu hin tin, avel in sei kit ing kating, chulai thumuna hung ding ho ahin, lasa ho ahin, chuteng le translation ho ahin, Upa Mangneo ahin, evangelist teni hin, Gollhang Robert ahin na. Hiche jouse a dinga chun taona mang u hitin, taochaina chu kei hung pang tang kate. Kakipah uve Pakai, tunia jong nikho jaget val Pakai. Nangma anga thum thei ding le taokhom thei dinga, lhagao mei sumit louva, mi hijat kahung kalson thei, nang kahin thangvah uve. Pakai, nangma thuphonna, nalhachate ho jouse. Chuteng le chulai muna thusei lasa pang ho jouse, conduct a pang ho jouse. Pakai, nathujih a pang ho, translation a pangte ho, ahinkho. Pakai, chihna themna namanchah a. Vo Pakai Pathen, hiche hin nikho khat teng le Hepa, kathujah ho, vannoi sim thei ding le het thei dinga, hitobang natoh kabol jing lai uva hin Pakai, kamimal cheh chung uva nang neidinpi uva, ajam mipi hon jong Pakai kaphatchompi uva lhagao uva, tahsa lhagao uva, phatchomna lentah kasodoh nau ahi theina dingin. Tunia hiche thuphon chungchang a hung kisalal ho jouse le thumun a hung ding ho jouse, nangin phatthei boh in tan, Nazareth Jesu mina katao ahi. Amen. Khatvei ding tadiu te mipi ho. Kin Bible chang khat in simin kating. An sim nge na. Bible chang khat in simin kate. Solchahte Thilbol bung 5 chang 38, 39 in simin kate. Chule, tua kaseipeh nahiuve. Hiche miho a kon khun kikhin dalun, limsah dauvin, ijeh inem itile, hiche kingaito le thil kibol hi mihem thudoh ahile, suhmangin hung um intin, ahilouva Pathen a kon ahile, sumang jou pouvin ati. Anjole Pathen kidoupi kha hi kha get un ati, ati. Pathen in eiho jouse a din phatthei bohpi tauhen. Tou taute. Phat na mu man dam. Hono ai pu. Hallelujah. Kikhop anom mama jingin. Keini phat chomkhat kan man got hon ahin. Ipi ham itile ajou a isopi pau chu anat khoh laitah chu imu diu, ajou tengle Pathen in damna eipeh phat le ngai banga hung kile kit ding ahin. Hia chu, hiche hi ning laka suhchenna hi ana lhahsam jin, konkhat in bolthu, ahiloule malou thethet nagel jiuvin, damna mantam loupi tahtah ichan ho hi, imalou thet in, isei chavei jiuvin. Chule Pathen lunghanna kiseidoh diu tijatna umin. Hia chu atahpa chu eihon jong ahithei chana ipholang diu hi ideisah jal uva chu. Ajeh chu hung kipui ahin, apuma pha, apuma avun tol jing chu imu uvin, ahahsat ding dan chu ei chunga chung ding hile, chuti hile koiman ijo lou diu, ahahsat ding dan chu ihet soh kei a, adei jong ium lou diu ahi. Ivun abona tol ding chu, amaidung abona ong lai um lou ahin. Chulai tah chu, ipi ham itile, tunin hiche oipu hi isopi pau jong hi, atamjon in ihet diu ahin, ama jong hitobanga chu apuma ana phah ahi. Ina mu diu ahin ama jong. Ahile, amu lou ho hi dem tua pengpeng ho hi na. Hia chu imu chen thei uva, helou hon het be cheh na diuva chu. Tunia hi, chubanga ana phah pa chu, Pathen in damna apeh a, ati jolsel ta, maidung hi kihe talou pi, jolsel ta, normal ta chu. Hallelujah. Hiche damna ana pe chu Pathen ahi, ti Pathen loupi kiphonna tunia avela kahung dindoh hon ahi. Ama jong hiche bep bep ma chu ana phah melse, ana thohlal dan, thohgim dan chu aman ahet ding ahin na. Hia chu taona apang thei tan, eiho lah tou thei tan, ahung masat in akoma kitou thei pon, aui jin. Tunin ama jong kipa thuseina hungin, chunglanga kahung taovin, kahung kihou uva le apohnatna ho, aum in na. Hia chu chomcha aman jong ipi ham asei nom le phat hin peng kate. Kipa umin, Pathen in eilungset uvin eingailu uvin. Tunin jong nalah uva damna thu kasei thei jeh in Pathen kathangvah in ahi. Damna kiti hi Pakai a kona bou um ahin. Evangelist teni hin damna hi amani peh ahipon, Pathen in eipeh ahi ti chu kaseidoh nom ahi. Chujongle tukah lah hi ipi ham thuse lase viral neocha cha ho aum in, ahetthem lou ham ipi ti ham kei hin amun tah a kadammo na ho hi Pathen a kona damna kamu jeh a chu phondoh lou thei kahilou jeh a chu kaphondoh nom jeh a chu phat chomkhat kahin lau hin tin. Mihem kiti hi dammo na ho hi Pathen a kona damna kimu ahin. Eima bol thei vang le eima ha chi vang a kimu ahipon. Among mong kana thohgim dan chu, kana genthei dan chu, doctor mun tina hi kana kivetsah ahin. Hichea chun damna kiti mong mong kanei tapon. Hichea kon hin, hichea lai hi Pathen in kalungthim a hiche la chun che le chun nadam ding ahi ti pa hi kalungthim a aum in. Hiche chun kahung a, hiche evangelist teni hi kata, ikitaopi hon le Pathen lungset in tuhin damtheng na hi kanei in. Hiche jouse jal in Pathen kathangvah. Asei ding ho chu ahin sei ding kagel in na. Isei ding a le tampi sei ding um ding ahi. Ahi chu phat sotpi ahin thohgim ahin na. Ahin thohgimna sunga chu sei le, midang kia sei chai lou ding ahi. Kia sei chai lou ding chu. Hia chu ichan gei natna khoh tah kahin nei nati chu. Ha? Ahile, nagin dan ho, nangaichat ho. Henge. Genthei tah hi kana thohgim ahin, ajo apa tabang mama chu, ajo apa chu athohgim dan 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 chu kagel le kapuna mama jingin. Ahin, Pathen a kona ama jong ahung a hilai a hi damtheina amu ding jong katahsan in. Kei bon kadamthei a le mi ti damthei da ding ham ti pa jong kaseidoh nom in. Chujongle, hiche lai mun dem a, muntin gamtin a, a-eu ho jong hin. Amun tah a keima kadam ahin, keima hi eidamsah hi Pathen ahin. Hiche lai mun a hi Lord Shiva le Kopru in eidamsah ahipon na. Pathen in eidamsah ahi ti kaphondoh nom e. Tukal hilai mun ho hin dam ho hin keima katahsa tah a damtheina kamu jeh in, hilai mun a um hi Pathen dihtah hing jing Pathen ahi ti hi kaphondoh nom e, kakipah e, keima phon nom chu chan chu tante. Khatvei hin vetsah mong mong hon nge. Avun apum a ama jong ana ikhat kol ahin na. Tua hi, amaha hi beisel ta chu che. Beisel ta chu che. Akoh um talou ahi che. Che apum a ana tolpa chu adak neokhat um dan thu ahin na. A skin hi angaida banga hung kile ahi te. Hallelujah. Kipa mina. Pathen in thangvah uvin. Tua kahin simdoh jong chu hiche chapter mama chu ahi na. Hichea thusei hi khom tile Gamaliel ahin. Gamaliel chun itobanga hiche ipi dinga hiche thu kahin simdoh chu sei ham. If this is of human origin, it will fail. But if this is from God, you will not be able to stop it, it is. Hiche hi Pathen thilbol, mihem thilbol hi ahile, mihem a kon hi a bol thu hi ahile, lolhing lou ding ahi ti chu, kichai ding ahi ti chu. Ahivanga Pathen a kona ahile, nahon kham tang jou pouvin nate, ati chu. Tulai i boinau hi chu hi hi na. Hilai context chu neocha in tao masang ga sei leu hen. Gamaliel kiti pa hi Paul hung kiseiletna pa chu hi. Bible them lah a asang loi a kihe Gamaliel chu hi. Israel te hi eiho bang in ana lamvai uvin. Achung lang chu ve leu hen Theudas kiti pa jong ana um in. Theudas kiti pa hin nampi apohnat jeh a chu, themgao tabang a hi na ana toh a, achom lam a sei ding a themgao lhem. Pathen a kon thaneina kanei e tia hi nampi hi ana pui ahi. Achom lam a sei ding a chu Pathen a kon hilou jeh a chu ama hi, alol atan uva, hichu ipi jeh a ana bol ham tile, Rome te noiya tax pe hi athoh jou lou ahi. Hia chu tax pena a kona lhai galkai theina dinga chu Theudas kiti pa jong hin Israel nampi hi, kei hi themgao kin hiche hiche hitia bol diu tahi, achom lam a sei ana pui ahile. Pathen a kon hilou jeh a chu amaho hi kichai ahitai. Anina chun aban chun vet kit in ahile Judas kiti khat jong hi hung doh kit in, Galilee a kon in. Galilee gam beh a kona Judas kiti pa jong hung doh a, kei jong hi hitobang bang chu kahi ati a, Israel te Rome government a kona tax, i lhai galkai theina diu le tax pe louva i chamlhat theina diu tia hi Judas kiti pa jong hung doh kit in ahi. Ahung doh kit le ama chu Pathen a kona hilou jeh chun, amani jong chu ama athah tai. Ahinla seijui te ho hin, Jesu Christa hingjing Pathen ahi, tia hi seijui 12 hon asei phong ahile, ama achesa thusim kahin sei teni chule, seijui ho thusim hi atekah ahile, Gamaliel hin, khongai tadiuvin, achesa adihlou hung ho, na, eiho thusim a jong, jat chom chom ana um a chu. Ahi, hiche jeh a chu themgao lhem gam dung gam vai toh eitekah uva ahile, tua jong hi Pu PS holoi, koi koi holoi, hitia hi, hiche lai mun a hi, themgao lhem tabang a agel uva. Na, hiche jong khun evangelist nu jong khun ajui khel tei ding ahi tia hi, mi tampi kicha hi chu. Ahivang Gamaliel hin asei chu, amani chu Pathen a kon lou ahi jeh chu kichai tai. Ahin, hiche lai a seijui te hon asap phong u khu ngai phauvin, injo teng le Pathen douma, Pathen lunghanna kiluilut kha uvin nate ti chu. Pathen a kon ahile nahon khamtang jou pouvin nate ti chu. Tuna jong chulai kibol kitong kitham kiti hi, Pathen a kon ahi ahilou hi study hoitah a bol u joh ngai ahin. Gam le lei isei uva ahile, injo teng le Pathen douma, Pathen lunghanna kiluikhum kha thei u ahi na. Hijeh chun tuna jong isei u ahi, tuna hiche lai thuphon hi, hingjing hatchungnung a Pathen u kahi tia, nikho hijat hin phong a, chuteng le eiho jong, leiset history a dinga, Ngalhila tao kiti, eiho nam tailou, adanga umlou, leiset thusim a. Eihon world record del ihi pouvin. Ahivanga world record ahin khel ding. Pathen itoh teng ahile chun thil kidang dang soh ji mong ahi. Tuni chan a jong taona kitang talou. Kibol jing ahi. Hia chu tuna jong mi tampin chulai a dinpi a hetthem louva, amo penpen vanga chu lungset umtah ahiuve na. Thil chu hung soh ding teng ahile chu atahsan, tahsan lou chu kium mong ding ahi. Ahivanga, hiche chu ihin bolna na teng le Pathen lunghan kiluikhum thei ahi na. Nampi Pathen in ahin tundoh ding phat na chu, Pathen kisa lel hita chu inam sung uva hi. Inam sung u atundoh ding phat na nam kitundoh louna dinga thusei jouse chu Pathen melma hung hi khai tai na. Hia chu thuphon hin nilkal ho. Pathen thu toh kitoh poi ti ho chu, hiche Pathen katundoh teitei ding ti nilkal ho loi ahi. Hia chu hiche jong hi ingah vah louva, isei chu isei jing uva, ilung chu ikhel louva ahile, Pathen in nampi hi la tundoh ding ahitan. Hiche nampi kitundohna dinga, amelma hung pang ho chu Pathen in ahin tham ding ahi. Kei sei hilou ahi. Ikichih thei ding diuva kasei. Thuphon in asei hi na. Avel, avel, avel a asei tai. Hia chu eiho nam kitundoh dinga, ahin doudal ding chu jat ni a hop khen thei hi, seichom a sei dingin. Khatna chu hamah paumah ho jong hung hithei hi na. Het ve. Hia chu in tupau chu, Meitei te ho bang chu eiho a dinga i melmau khat ahung panga Pathen in chat theilou a koi ta chu. Satan thil jouse hung kon chu Satan hi. Eiho suhchavai dinga ahung bul, abulpen chu le Satan hi ahin. Satan in Meitei te ahin mancha, Pathen in Meitei te amatcha ahi. Amatcha ahitai na. Tua jong jat dang nam dang hiche nam mite hin thamkha ding penpen chu leiset a keh khat hijongle Pathen in nangho dinpi ding hi gotsa kakoi ahitai ti. Hiche amohse hipon, eiho kichapousah ding hipon, Pathen in abol got chu joh chu het u ngai hi. Pathen hiche nam hi atundoh got phat na, injo tengle, ju chu kan ho ho lai le atam jep in. Hung boring ding jeh a chu kan simdoh lou hin. Pathen in tu chunga hilai eikou hi, tahsa le lhagao a eitundoh got u hi sopite ho. Lhagao chu seh seh hilou hi o. Tahsa le lhagao anina a eitundoh got u ahi jeh a chu, inam u melma ding le, inam u kipalna thei dinga pan hinla jouse chu Pathen in ahin kimaitopi ding ahi. Hijeh a chu pam langa sei dinga, group khat a sei dinga, jat dang nam dang, kol hita ta, vai hita ta, chenkhompi hita ta, koi hita ta, XYZ, koi hijongle, nangho nam hin dinga, adindoh dinga, pan hinla jouse chu, vannoi leiset a keh khat hijongle, hichea nakithopi diu Pathen kin kakoi ahitai ti hi na. Hichu khatna i digest tauve. Akhoh tah khat chu group, another group, group khat kit chu ipi ham tile, eiho hamah paumah, jat dang nam dang hilouva, within, eiho sungpa chu akhoh pen chu. Eiho sunga jong hi, Pathen in hiche nam hi katundoh ding ahitai, katundoh tah a kadalhah lou ding ahi ati ahi. Hiche akitempa hin doudal eiho nam sunga. Hiche jong hi kichih thei u ngai ahi. Hijeh a Thuphon nilkal a Pathen thu toh kitoh poi tia ti teitei nalai ho jong ana kigel phauvin kati ahi. Video nasem nom le sem uvin. Nangho sem a chu ipi phachom ding ham? Hiche Thuphon hi Pathen a kon ahipoi nati uva ahile hin nilkal uvin. Thuphon toh nakitoh diu ahi. Keihon vang lethuh nape pouving kati. Hingjing Hatchungnung Pathen kati pa, Exodus a kahin simpa, Pathen in sun le meilom, jan le meikong a puipa, hiche mei a chun ho kapui ahi ati ahi. Hiche mei chu natham kha nom ahile nang thu ahi. Kichouna hipoi, kisuhkhahna kasei ahi. Thuphon nanilkal a, Thuphon chu adihpoi tia nasei le sopi nang thu ahi. Hiche taona mun hi achekhel tauve tia isei uva, idem uva, action ilah got uva ahile, koi toh nakitoh ding ham? Nang thu ahi. Taona doudal kiti u chu Pathen in hiche lai nataonau jal a tonsot na mit talou ding meitih nahiuve ti chu. Nataonau jal a hi nanam u katundoh e ti ahi. Hiche nam kitundoh na ding hin doudal ho chu Pathen in, Satan in namanchah kha ahi ahile, kikangsen Pathen bel in. Satan kimanchah sah hen ti iti nom u ahi. Iti kisei da ding ham? Athumna chun kisutheng uvin atin. Khamna thei jat chom chom, kani thil dang dang ibol uvin, bol tahih uvin ati ahi Pathen in. Kisutheng uvin, nampi nadindoh jou lou diu ahi. Kani le ibol chun nangho nam dingdoh jou pouvin ati, ti ahi Pathen in. Kisutheng jou uvin, khamna thei lou lai ho jou tahih uvin. Kuva khaini beri gin nga uvin, nampi katundoh ding tai ti ahi Pathen in. Kisutheng tauvin ati. Kani le nabol teitei a, khamna thei nabol teitei a, najoh teitei ahile, Pathen in nam katundoh ding ti douma melma nahi. Pathen in namakhoa ipi akoi ding kivet phat in sopite ho. Hiche hi imelmau, nampi kitundoh mona ding point khat ahi a chu, hiche chu eiho dia imelmau ahi. Ju le sa kham le thei jat chom chom. Chuteng le a point a bana sei sex kiti, numei le pasal kipolna jong hi, eiho ding thil poimo tah hi kit ahi, kisutheng uvin ti Pathen in. Hiche chu athenmo behseh jeh a chu, lhagao gilou hon manchah ahitai. Pathen akama su nom lou hiche. Hiche chu minu chunga jong, mipa chunga jong, chapang chunga jong, nungah gollhang aboncha hiche hi asei ahi. Sex outside of marriage. Iji tailou toh chonset kiti chu Pathen in adeilou ahi. Ibol jom ahile, lhagao bu ikisu dei thei ahi sopite ho. Hiche bol jing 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 nalai, minu mipa, nungah gollhang um ahile, hiche jong chu Pathen in adeilou ahin, hiche ho jong chu ingah phat u hi ahi. Nampi kitundohna dinga Pathen in theng dinga eideisah louva khat ahi jeh a chu, hiche bol teitei nalai, minu mipa, jat chom chom a nungah gollhang um kha ahi jongle, ibol jom jom uva ahile Pathen in ichung uva na atoh ding ahi. Tonsot damun pa chu khongai tadiuvin, tu leiset hinkhoa jong Pathen hi khongai talou ding ahi. Ahilou khat nakibol doh lou ding ahi na. Hijeh a chu, lhagao mang ding ho gelkhoh uvin ati hi Pathen in. Hepu PSN chi asun ajan a keiho eino eino jeng u ahitai. Tuni le meeting kinei ding ahi. Lhagao mang ding iti gelkhoh diu ham ti hi. Jing teng le counseling um ding ahi. Last week a chun, Tibukim lou ho, ngailu Tibukim lou ho, camp a kibol in. Hiche jong chu lhagao mang ding metna ho lah a khat ahi. Tuna hilai itaonau jong hi, lhagao mang ding jinga counseling ding ho jong taona igeldoh diu ahi. Lhagao mang ding ho ngailu uvin ti chu Pathen in asei. Lhagao mang ding gelkhoh louva, thil dang joh, project dang joh nan geldoh, houbung nahi kha, hou lamkai nahi kha, minu mipa nahi kha le, hiche jong chu Pathen in nan sukha ding ahi. Ipi lampi eisukha diu ham kei jong kahepoi. Ipi in toh be diu ham, vaichan in toh diu ham, gal le tol in toh be kit diu ham, natna san in toh diu ham, ipi in toh diu ham kei vang kahepoi, Pathen hente. Pathen in eisukha u ahin, ahivanga chu ijom louva, Pathen in nam katun ding tai ti hin, nam tunna dinga Pathen adeilou sese bol bol nalai a, thuphon nasah lou ho chu, Bible pam heta nasah lou ho chu, Pathen in ipi abol ding kahepoi na. Ikhah lou ngai sopite ho. Ikingailut jeh uva kisei, koima min jong kaphanom poi. Ibonchauva, tuni le jing tha anytime. Aja jousea dei seu hi na. Thuphon kiti hi Pathen. Bible a ana umlou lai Pathen in eiho dia thil mantam, goulu eikoipeh u ahi. Avel, avel a eisei u ahi. Kami man ho, themgao ho, kamin potdoh henlang hile. Tuna sanga nagenthei diu, hichan nalhun lou ding jeh uva. Keima tah in ngailutna, van kalaltouna loupi kahin dalhah a, hiche nangho vil a, keima tah in ka-o a kahung seipeh nahiuve ti chu. Pathen thu la theng pen tah ahi. Pathen in eiho kah la koimacha dang amangcha poi. Themgao amangcha poi. Athu hi aman phat eitipi a hung ngaikhom uvin lang hin eitiu hi. Hiche hi leiset thusim a umkha lou ahi. Aumkha lou jeh a chu ilung dong thei ahi. Ahivang kum ni val ahitan, akitempa hi iti dan a eisuh teitei nalai u ham. Kamang kasei hipoi, koiman amang asei hipoi. Katundoh tah katipa hi nakimelchih uvin. An ineh khel a bu seh ve a, nat gol a nat le ban kiti thei a. Jan khat nakhol le nathi thei chu la. Ipi ti dan a Pathen in kum hijat, nikhat vei ni vei sei jong hel talouva, hijat lom lom eiseipeh tauva. Tuni chan geiya hiche hi nahsah ma koi u ham. Sopite ho. Tuna eiho khut a um ahi. Atahsan lou ho lungchang a song tabang sukeh a umna thei dinga chu tuna eiho khut a um ahi sopite ho. Nataonau hi tonsot mei ahi ti. Mei hin kah mo neipoi, kah chai mo neipoi. Lungneo hih uvin. 2023 langa thuphon a chun, kum thum hung lhin teng le, natu gao naneh diu ahi ti hi. Hallelujah! Ipi lunglhah da diu ham? Kidoh khat le ni mu man a chu iti i lunglhah da diu ham? Adam hijat um ta hila. Niseh a kisudam i mit tah a i mu uva, Pathen kiphong a, gal a jong akon a chu soh ding jouse seichaisa. Soh soh kei. Nampi ngailu lou um pouve, sopite ho. Angailu ji heu hite. Pathen in ei instruction eipeh dungjuia i ngailut lou le, nampi ngailu hilouvin, nampi melma i pankha thei, sopite ho. Kei jong nampi ngailu khat kahi jeh chun, mundang gamdang a jong in tem jiuvin. I ngailutna phanai, i kibulphuhna diu chu chulai hi kati le, atahsan lou, hethei lou um uvin. Amaho kabuipi sangin chulai atahsan ho buipi tange ti chu ka commitment ahi. Pathen in hilai atahsan ho jal a nam katun ding tai ti hi. Tuna hi ho lungkhat tah a i din uva, i tao uva ahile sopite ho, i taonau hi ahat dan dan chu. Lhagao gil hon jong ahin sei tuh chu la. Hilai a hallelujah nasap uva, natao uva la nasah teng ule, khulang peh a jong ka um thei ji pouve ti chu la. Hiche asei le tukah a jong hi Pathen natoh vang ana sa mong mong e, nasa mong mong e. Ana sa mong mong tai. Apeng peng ho jong na, ana sao chu. Kichat ding ahilou va, thoh la lou chu. Hijeh chun tuna hi ho hi ken kasei nom chu mi hampha hi ve. Midang ka focus lou pi chu tuna hi. Eiho jal a hi, i taonau hi chomcha kah le boring na ve ta hi vanga. Pathen thu hi ngai uva, i lim hung lah uva, Pakai, i ti uva, i dil suh seh seh uvang chu. Satan na ijat nin akichatna, Satan tha bei hitam na. Pathen option na imacha eipeh pouve, nampi tundohna dinga. Taovin ati bou seh seh hi. Pathen in tonsot mei, lhagao mei mit lou nati diu ahi ti, galjona ding jong, tahsa jong, lhagao a jong, i galjona diu chu thil dang imacha Pathen eipeh pouve. Tahsanna le taona bou seh ahi. Sopite ho. Tuna, hilai i front line u hi ahi. Tahsa gal vang chomkhat athip tai. Lhagao gal vang ahat lai tah ahi. I front line u chu chulai hi ahi. Meitei gal um tapoi tiuva, i kinop um diu ahipoi. Meitei gal sanga gal hat jo, i sung kah uva, lhagao gal. Tahsan louna lhagao vaihomna laiyin. Houlhacho chunga, na, the world has blinded them. Leiset thil hon, tahsan thei louna hon, amit u, lhagao mit asucho gam tai. Hiche ho khu eihon condemn i bol diu ahipon, i taopi diu ahi. Hiche lai mei a kona hi, ajo kan simdoh tan, na nampiu salvah ding ti chu na taonau ahi ti chu. Tahsan lou ho hin tahsan theina ding. Thingnoi ho hung kilungkhat theina ding. Ahilou vai le hou lamkai ho hung khahdohna ding. Pathen nam atundoh ding chu sopite ho. Pathen in eiho khut a koi hi. Na taonau jal ahi ti. Hijeh chun chu i taonau chu Pathen asei phan na. Hijeh chun Satan in jong abona reaction chi chu la. Pathen in eisei phat tau chu la. Na, hilai kan sei banga akiphong hi ni ahi. Hijeh chun mi tampin ani nia eisei kop jiu ahi. Thilha hung teng jongle, thilha kiphonna muna kiphong chu, abona thilha a koi lha u ahi. Pathen ani nia kiphong a hilai in koi uva, eiho confuse kit talou ahi. Ama bou hilai hung valut theilou het ding le, eiho a dinga avel vel a sei thu ahi na. Hilai hung kiman thilha ho, lhagao gil hon. Na taonau kathoh jou poi ati chu. Pathen hung teng le na taonau jal hi chan chan na chal tauve ati chu. Hitabang hi leiset chunga koi nam um kham. Pathen in i taonau a result apet, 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 pet na eimusah u chu la. Pathen itih a hung kumlha mi thilpha bol hung sei kha am? Eiho nam tailum lou chu la. Israel ani nam lhen, Israel danga agon jouse chu ahin poh jou keiya. Tahsa lhagao iupi tau chu la. Atahsan lhon sei hita, iti dan a mi khat chu nam khat chu angailut tum dem atia. Donbut in tahi altar kal khat ahin dop lut uva. Boi ponge kati. Iti dan a Pathen chun Meitei te sanga eiho chu alungset mong dem? John 3:16, ajeh chu vannoi leiset Pathen ngailut e ti chu. Eiho nam alhen vanga jat dang nam dang amuda tai tina thuphon umlou pi chu. Israel nam alhen vanga Pathen in midang ho amuda chom lou pi chu. Alhenna chu ajeh um jo chu. Ajeh chu het ngai hi chu. Hia chu eiho tonsot mei ti ding hiu hin. Tonsot mei ti hin, mit talou ding tonsot kiti chu. Israel ten pui galkaina chu hiche tuna hiche mei chu ahi ti chu. Tuna hiche mei jeh a hi, itiu jong hi a, hiche mei chun nang nan pui lut chu. Ngailutna ham kisei thei talou chu Pathen natoh a. Divine intervention na sapten nasei ahile, Pathen kikumna hita chu. Pathen in nang le kei lungchang a ipi akoi le, ihung hung uva mi jong lhom chom le tam chom lou, nikho hi jan hi um thei ham, agongtu chu Pathen hi chu. Sum le pai tha ahipoi. Hou le chon la chi teitei ding ti tha ahipoi, thingno tha ahipoi. Pathen in hiche mit theilou tonsot mei ti dinga chu tuna ini lhen pa hi sopi na thaset jeh in vang hung da ahi in. Nonmo behseh le thil chom ahin, natoh jouse nan dalhah vang nahung thei nalai ahi. Tonsot kiti teng le tuna hi, nikho khat teng le chan nanei teng le nan sit nalai diu ahi ti chu. Itoh gao hi kem thei talou, tonsot kiti teng le, tonsot chu tonsot ahitai. Asei chen ji bim lou ahitai. Lasempu chun, akum jong asang asom a sim talou ti chu tonsot chu explanation chu, akum asang ja kisim talou chu tonsot hi chu. Tuna itaonau tonsot meipa hi, amei a kichai ding hilouva, phatthei neo chu tonsot na ichan diu hi ahi na. Hia chu tuna hi hoi thase thei hipouve, ti chu isei nom ahin. Hia chu meithai chaga tibukim lou ho jong chu aho a amuda chu Pathen in hiche chunga chu phuan lah ding ahi na. Hia chu ngailut, tibukim lou ho ingailut diu, ahilou va ahile Pathen in eideisah lou jouse hi toh hin ikikangse diu ahi, ti pa chu gaseidoh nom hin tin. Achaina dingin taona point phong katin. Jesu melhoi in tila ibonchan sao hitin. Isah chai teng ule, taona iman uva ahile, achaina hi Evangelist Thenmang in an nei le, tunia ding iphat u achaina hung hi ding ahin tin. Taona point ni kan phon ding, ana kimel cheh uvin lang, la isah ding, isah chai chai teng ule tao le, tunia ding iphat hung chai ding tai na. Taona point hin phong kate. Christmas iman diu ahitai. Christmas man dinga Pathen dong ute. Ikikotnau vang chu ana sai. Ahivanga Pathen in hiche kah hi ipi hetsah nom dem Pathen idoh diu ahi. Hepa, Christmas kan man diu ahitan, iti kaman diu ham? Pathen doh diu ahi. Vannoi ti hung kikhen diu ahitai. Vannoi thusim a, eu nam seh seh lou chu. Vannoi thusim a, ani kihe kha lou te, Pathen in lekha them, miching mithem, amanchah themgao asang asang na ho kama ni koi lou chu a. Israel te an tou man peh a, hiche jeh doh a Israel te an man chu. Hijat a man vanga hi ani kho sei lou chu. Hallelujah! Tua hi vannoi hung kithing ding chu. Tao kop u ngai ta. Ipi soh ding kihet thei lou hi na. Leiset hung kikhel ding. Ado hat hung hat ding. Tao video kisem mai ma chang lou ding. Kigot u ngai. Vannoi leiset a Christmas mang masapen. I tao ngai a. Ipi bol diu, Pathen in min thuphon in jan sei tai. I lungneo kit nalai u le. I na kichi, i kinung chiu le pha hel ha. Hiche ni dinga hi Pathen i doh diu hi. Tahsan han kigong taute sopite ho. Pakai, nangma theng nahin, o Pathen, ka lungthim sunga nang toh vahchoina ka man thei nin tin, atheng lou jouse pailhau tin. Pathen i doh gu hilouvin Pakai, Christmas iti ka man dam Pathen a kipeh lha diu. Point khat. Ani na nat gol, sat gol tulai a lengin. Chulai insung mite ho ijat ham dammo tan, nang chung kei chunga jong insunga lhung jong tampi um thei ahi. Christmas man ho, Pathen suboi louva damna i neina thei diu. Hiche teni lele a chu tao diu. O. Het uva, Pakai, Christmas la hung lhung ding ahitan. Ipi ti ka man diu ham. Na, Pathen hiche kah a o ijat sah nom le Pathen hung le. Ahilou a na kigo nau phanai ti dam ka hepoi, Pathen dong phat phat u te chahin. Ken a detail ka sei thei poi, Pathen na pe dan dan in na lunga ani tao tan. Nang le na insung Pakai. Hiche lai tao khom in nangma iti ka vahchoi diu ham. Iti ka man diu ham. Pathen dong u te na. Pathen in important instruction angai le Pathen hiche kah a eivil nauvin te. Ahilou a le Pathen thu hitan te tao te na san ho ding doh na. Ibonchan ding tao te. Jesu melhoi in ti la sao te o. Bonchan in na thei chan taona mang u tin, Evangelist Thenmang a chaina in sem ding ahi. Hallelujah. in. O Pakai, lungset them ngailutna dim hepa, kakipana lom lom uve. Neipuinau hi Pakai Pathen, iti kidan hitam. Tuni jong nangman nalhachapu namanchah a, Pakai, kahet ding dolseu nangman seilha thei a nakoi tah jeh in namin loupi hen. Hallelujah. Nangman pha nasah le Pakai ahung lhung ding, nangman tahsa mihemte chonsetna kathi lai uva, kalhagao sochat dinga cross a nathina phat ho Pakai Pathen nangin neihung vil nau nikho, nangma hung penna nikho, Pakai hung lhung ding kamanna ding u jong nangman pha nasah le Pakai Pathen kakipah uve, nangma thu hihen. Nangin pha nasah le Pakai nangin imacha boina umlou ding nei umpi uvin tia katao ahi. Tuni phat kijen tah nangman neipeh uva, mangjou thei a neikoi jeh in namin loupi kathangvah in ahi. Jing nikho teng le nangman nei umpi kit uvin lang, hilai hi tahsan det tah a Pakai pang jing dingin, jet le vei a online a hung pang hen lang mun chom chom a um jouse jong atahsan nau suhat peh in lang, hilai mun a nangma loupina phongdoh jing thei dingin, Lhagao Theng thilbol theina chun nei umpi jing tauvin tia Nazareth Jesu mina katao ahi. Amen. Hallelujah. Hello. Nu le pa te ho, chule nungah gollhang, tunin eiho counseling a ijao tauvin. Loi pai, khosung vengsung, houbung sunga, insah inlhanga counseling a jao khalou lai ho, hin tem utin, counseling a jao dingin pan hin la soh kei ute. Hello. Nini Thangboi, Sir Ngamkhai. Chule Jangminthang hilang hin ila kidiu chu kasuto triu te. Isuto jou jou le Thangboi in i group uva nan le lut pai de he. Jan a ivet u chu themkhat asang jep in kiga hol to triu te.